Nah, pengertian zuhud itu menurut kaum sufi, huwa bughdu kulli ma yashghalu anillahi ta'ala, fayukhrijuhu wa yarfiduhu wa yatrukuhu, fasara qalbuhu farigan amma siwallah, wa bidzalik yumkinul hudur wal khusyu'. Zuhud itu artinya adalah membenci. Membenci sesuatu yang melalaikan dia dari Allah. Membenci sesuatu, umum apakah sesuatu itu? Membenci sesuatu yang membuat dia lupa kepada Allah. Maka dia keluarkan dari hatinya, dia buang dari hatinya, dia tinggalkan daripada hatinya. Sehingga hatinya itu kosong dari selain Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ini pengertian zuhud itu. Bukan artinya zuhud itu miskin, kada tentu. Bukan zuhud ini harus fakir, kada. Orang kaya bisa zuhud. Karena zuhud ini perkara hati. Hatinya itu membuang hal-hal yang bisa melengahkan, melalaikan dia daripada mengingat Allah. Nah, itu dibuang. Umpamanya kita membaca Quran atau kita sembahyang, kita ini handak khusyuk, handak khusyuk, handak hadir hati kita nih. Allahu Akbar, sembahyang. Nah, dalam sembahyang ini timbulan macam-macam. Nah, macam-macam timbulan itu ini, itu ini, itu ini. Nah, berarti nang timbulan-timbulan itu yang menyebabkan kita lengah. Nang timbulan-timbulan itu yang menyebabkan inya lalai. Nah, nang timbulan itulah nang satu persatu kita kurangi. Nah, itu nang kita buang dari hati kita sedikit demi sedikit. Nah, itu pengertiannya zuhud. Seperti salah seorang sahabat Nabi, dia sembahyang di sebuah kebun. Nah, sembahyang di kebun. Di waktu sembahyang, nah, dia melihat kebun begitu indah. Mulai berbuah. Akhirnya sembahyang kada ingat lagi, dua rakaat kah, tiga rakaat kah. Nah, selesai sembahyang, laki-laki sahabat Nabi ini datang kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan beliau menyatakan bahwa kebun itu, wahai Rasul, ulun wakafkan karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ini artinya membuang sesuatu nang membuat kita lengah, nang membuat kita lalai. Nah, jadi napa-napa nang biasa muncul di hati kita, pikiran-pikiran, pikiran duniawi. Nah, itu jangan dihiraukan lagi. Karena itu yang membuat kita lengah. Nah, para muhibbin rahimakumullah. Jadi bukan berarti zuhud itu kita harus membuang harta seluruhnya, bukan. Yang penting kita mengusahakan, melatih diri supaya dalam sembahyang, dalam ibadah, bahwa hati kita itu kada mengingat kepada itu. Jakanya kawa kita diatur nih. Nah, kita sembahyang ini di masjid. Nah, di masjid samuaan. Awak di masjid, hati di masjid, mata di masjid, telinga di masjid. Nah, kalau kita rahatan membaca Quran, samuaan kita membaca Quran. Nah, itu nang bisa mengolah kita khusyuk. Itu nang ngarannya kita hadir hati. Selama hati kita ini terpisah dari badan kita, ke mana hati itu hinggapnya, nah, di situ nang perlu kita latih, nang perlu kita tinggalkan sedikit demi sedikit. Nah, selama kita masih maingun itu, memelihara itu, kita kada akan bisa khusyuk, kada akan bisa hadir dalam setiap ibadah kita. Dan ibadah kita kada akan bisa bernilai tinggi, bernilai besar di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, para muhibbin rahimakumullah, ada usaha kita. Usaha kita ini nang kada kita pikirakan, tapi hasilnya bagus. Padahal kita kada suah memikirakan usaha itu. Hari-hari berjalan normal, duit masuk, barang jalan. Pikiran kita kada mengarah ke sana. Nah, ini usaha yang diberkati Allah. Ada usaha nang kada diberkati Allah, pikiran taarah ke sana. Jadi duit maka kada. Berapa bulan dah mikirakan usaha nih, sembahyang dibawa sembahyang, baca Quran. Sampai setahun dah belum ada keuntungannya lagi. Nah, ini usaha nang mesti ditinggalkan, nang mesti dibuang. Kada kawa diingun usaha itu. Ini yang maulah kita lingah, lalai daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Zuhud bukan melarang kita berusaha. Zuhud bukan melarang orang jadi kaya. Tetapi zuhud ini intinya adalah mengeluarkan dari hati setiap yang membuat kita lupa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, itu yang kita keluarkan.